Japon sobamızla ilgili videomuza geliyoruz. Japon sobasını kimler kullanabilir? Şu boy büyük çadırı olanlar için gayet ideal. En çok merak edilen şey koku yapıyor mu? İlk yandığında bir koku yapıyor değil mi Özgür? Hepsinde yapıyor ama yandıktan sonra kesiliyor. Hepsinde yapıyor, evet. Sobanın Böyle kendine ait bir altlığı tabanı var. Evet. Direkt bunu zemine koyabiliyorsunuz bu şekilde. Kesinlikle zemine delici bir etkisi yok yani. Yakıcı, delici. Hiçbir şekilde. Bizim sobamızın üst tarafı cam olduğu için biz şu koruyucu malzemeleri tekrar takıyoruz. Haznesi var burada. Pil haznesi. Şu. 2 tane pille büyük. Ateşlemeyi bunlar yapıyor, Evet, değil mi? ateşlemeyi sağlayan mekanizma bu. Bu şekilde. Şimdi kurduk. Yolu açtık. Bastırdık ve yandı. Hemen kapatıyorsunuz ya. Ateşi gördüğünüz anda kolu indiriyorsunuz. Evet. Tamam, biraz dışarıda dursun. Şu an sobamız yanmaya başladı. Tamam. Kızarmaya başladığında 800 santigrat derece oluyor. Burası kızardıktan sonra üste çıktığında 1200 santigrat derece oluyor. 1200 santigrat derece olmasındaki amaç da şu: içindeki zararlı karbon monoksit ve diğer gazları tamamen etkisiz hale getirip yakıp normal havaya veriyor. O da kesinlikle zehirlenmeye neden olmuyor. Kapattı Evet, kendini kapattı. Tam yarım saat geçti ve güğümdeki suyu kaynattı. Değil mi Nehir? Evet. Bu sobanın yakıtı nedir? Onu bir söyler misin? Sobanın yakıtı kerosan diye geçiyor ama normalde gaz yağıyla çalışan bir soba cinsi bu. Yakıtı da gaz yağı. Peki nerelerde bulunuyor? Yakıtı şu anki benzin istasyonlarının çoğunda var. Peki ne kadar? Mesela bu sobanın haznesi 5 litre. 5 litrelik bir yakıt ne kadar? Şimdi şöyle söyleyeyim. 18 litresi 220 lira. Ama araştırmaya da bağlı. 180 liraya da bulunabiliyor. 220 liraya da bulunabiliyor. Bir şey daha soracağım. Şimdi 5 litrelik bir yakıt şu anda orta ayarda yanıyor ve içerisi kaç derece bir görebilir miyiz? Yemeği pişirdiğim için yemeği birden yakmasın diye orta ayar aldım. Çünkü dibine tutabiliyor. İçerisinin derecesini ölçelim. İçerisi 24-25 civarında. Turbo modunda 10 saatte 2 litre yakıyor. 10 saatte 2 litre yakıyor. Ama turbo ayarında. Turbo ayarı dediğimde şu ayarda yakarsanız 10 saatte 2 litre. Evde yakmakla doğada yakmak farklı şeyler. Ama bir gecelik kampta sadece gece yatarken yakacaksanız bir 5 litre yeter. Yeterli. Yani bu da takriben 50-60 lirayı buluyor. Küçük bir havalanma. Bizim çadırımızın havalandırmaları şunlar. Burada zaten şuralar kendinden mevcut. Kendinden havalandırması var. Her daim açık. Biz odun sobasında da bu havalandırmaları kullanıyoruz. Ama şöyle bir Ama şey var. siz de muhakkak çadırınızın küçük havalandırmasını açın. Her zaman açın bu arada. Yani hani odun sobası yakarken yani de. Bu sobada şey var. Bütün zararlı gazların hepsini yakıyor. Onu söylemiştin. Evet. Şimdi içerisi 25 derece. Bir de dışarıya bakalım. Eksi 11. Bu soba nerede satılıyor? Onu konuşalım. Bu soba Bostancı'da ithalatçısı. Şadi Bey. Türkiye'de ithal eden bir tek o mu var? Evet, bir tek onlar var. İnternette linki yok. Yok, internette hiçbir biz şey yok. Letgo'dan bulmuştuk. Trendyol'da internette hiçbir şekilde linki yok. Peki ne tip çadırlar için uygun? Yani bu şekilde yüksek olan çadırların Yüksekliği gösterelim. hepsine uygun. Bu çadırın yüksekliği yaklaşık 2 metre kadar var. En yüksek noktası. Ama mesela Decathlon'dan alınan bu family tip çadırlarda olur mu? Olur. Onlarda yani da olur. Bu da olur. Şimdi bir de bunların daha küçük bir boy modeli daha var. Kaç kiloydu? 3 kilo mu? 3 kilo. Haznesi ne kadar? Haznesi gene bunun kadar 5 litre.
Küçük olduğundan dolayı hem yani şöyle söyleyeyim, etrafı komple demir. Bizimkisi gibi cam yok. Yani kırılma derdi, ezilme derdi, bilmem ne derdi de yok. Artı hafif, artı yakıt sarfiyatı olarak bundan daha düşük. Tamam. Yani kamp Araç için üstü çadırda kullanılabilir mi? yok, araç üstü çadırda Araç üstü kullanılamaz. çadırı devrilme tehlikesi var. Yok, Kullanılmaması yani tavsiye edilir. onda araç üstü çadırda olmaz. Anladım. Ama diğer işte Decathlon çadırlarında, diğer işte Husky'nin o biraz daha büyük olan çadırlarında rahatlıkla kullanılabilir. Baş ağrısı yok, koku yok. Koku ve baş ağrısı yok. Yok, Yaklaşık kaç saattir kesinlikle yakıyoruz? 5 saattir yanıyor. Kesinlikle baş ağrısı ve koku yapmadı. Hiçbir şey yok. Gece 3'e kadar da kullanacağız. Dış mekan için uygun mu? Ya dış mekan için Bence çok uygun değil. Ben de tecrübe ettim, söyleyeyim. uygun olur. Rüzgar olmazsa uygun olur ama rüzgar varsa hiçbir şekilde Hiçbir işe yaramaz. zaten hiçbir soba işe yaramaz. Peki şunu sorayım. Fiyatı ne kadar? Biz bu sobayı kaça aldık? Bunun fiyatı 2750 lira. Diğer demiş olduğum küçük tip olanlar ise 750 TL civarında. 750 ile 800 TL arası değişiyor. Peki biz gece uyurken bunu açık bırakıyor muyuz? Bırakıyoruz. Evet. Onu ben cevaplayabilirim. Başka ne vardı soru? Peki bu sobanın bize iki gecelik maliyeti ne kadar? 2 gece yakacak olursak. 2 gece full sabahtan akşama evet. kadar mı? 5-5-10 litre. 10 litre yani 100 lira 150 lira civarında olur. Aşağı yukarı. Ama full yakacaksanız. Anladım. Böyle zaten keşke gündüz... otursan da böyle yukarı doğru. Ayağım uçtu. Tamam. Başka bütün sorulara cevaplamaya çalıştık. Eğer almayı arzu eden olursa yorum kısmına mesaj atabilir, yani yorum yazabilir. Biz oradan kendisine satıcının telefon numarasını yazıp iletişime geçmesini sağlayabiliriz. Sevgiler. İlave soru olursa tabii yine yorum kısmına bırakılırsa biz seve seve cevaplarız.